Zwunca dosyta ta krasna krajina, boże, nic Łużica. Witam was, kulatku, tun krocz z Južnego Tirola. My se dojeli tudy na Europeadu 2016. Wieso, gdyż co nieco ze Serbami stała, tam je też kulatko, my przewodzili nasze wubrance przez cały tydzień w Južnym Tirolu, aż to my nazonili, my spakowali do naszego wusowania najprede temy. Wujki Svetin Kopańcy, 24 mężczyzn pyta swojego europejskiego mistrza. Svirni Przywisnicy, serbscy fenojo zahoria ze swoim zapalom. Bojovnický hostičel, Južny Tirol a debata o autonomii albo niebotwiznosť. Stoju tu we Pustorovom dole, blízko Mühlwalda, jedne z rajništov Europeade. 30 mužstvo je nastupivo, 24 mužskih, 6 ženskih. A raje so na 8 rajniščah, ve dvimaj, dvomaj, ve Garderovem a Pustorovem dole. Tako kličba, a netko pak krize emocijam. Emocionalne je hižo zazbije Europeade v Bruneku. Mužstva sveje Europe zromadža so na tohošču, cečo Europske mištarstva narodnih menšinov krajne hetman Južnoho Tirola cele športe svoteri. A mužam poradzi so wubierny start do turniera. Przeciwo týmy ze Severnej Šlezvikskej je spiešne 1-0, po jednoż dwiema menšinomaj. Po docpieču štvrťfinála při zajšu maj Europeadome chcechu Serbia tež tunkroč předkovo v úspiešne přetrač. Po 14 menšinách celý Jonas Kraučík 3-0, na koncu stejí na tafli v úspiech 5-1 za Serbou. Trenér Frank Ritschl pak vostane kritický. Naja, müssen wir in den 30 Minuten Torberutschinnen, die Ponta Gushubinscher, Panas Wanderdauer, und erstmal nach Jean Tempo, Tutschili, am Müsli, drüben Botschas, so passende Piatnatsche, 20 Minuten, Panas als Gemeinscher Wanderdauer. Druhá hra přečivo Mađaram ve Slovakskej. Mústvo, ktorýž jara agresívne raje, štož tiež kytro začíšť pola přečivníku zavostají. Lubranka navieduje z 2-1 nemale hač do konca, potom pak Mađarojo tola Vurunaja. Vyšetlenca jara napínaca hra, že Mađare ze Slovakskej, to sú jedna jara silné mústvo, a sa musí předezali cidipky, ale môžeme s tým nerozsudným spokojem byť. Jako navoda tabulky nastupia ve ceči rie přečivo kohutanským svojencám z Austrijskeje. Serbia pak drbia netko na kuždopad dobyč. A znova dobre zazbie Pieter Domaška ve 20. menšine z 1-0. Ale bôze na to môža svojence vúnač. Dový čas je to hra rúnohodnejú mústvu. Krutko dokonca pak stejí potom tola 3-1 za svojencu. Rota přes jednatku Denija Krála v přidatnom času na tým tež ničo nezmenia. Serbia sú štvrťfinále zapasli. Na koncu docpeja mužojo 12. miestno. V poslední rie přečivo Severným Frízam môža so z 9-0 hišra sporiadne vúcechnovač. Na Fenach zaviesče zaležavo neje, zo nesú so sone serbské vúbranky mužo spelnili, ale vo tým pozdišo. Je je netko přímný trenér mužské vúbranky Frank Ritschl, knieže Ritschlo. Docpěte rezultát, odpověduje to vúkonám tuto vúbranky? Nie, my nejsme tak richtig spokojom, to je jasné. My jsme celý šport do švrťfinále čerším dny rač, my nejsme to docpěli, ale já myslím, mužstvo já dobré vúkon jsou pokázali. Dnes sme čiště s Božom milí a myslím, naše fany sú za finále tu nivo milí a tak to je ako pencu. Na čem to záleží, že nebyl lepší úkon ve tuto úbrance? Ja myslím, naše mužstvo je jara mladé. Tam nekoce, to sú nekotre súdnické přetvory, nie sú tak čiště jasné byli. Nekajké procenty, nie sú šie rajerov, čo možno pokázať šmili, a tak sme von zlečili a tak jo, najskôr náš dobrý vúkon, keď sme chceli docpieť, nie sme docpili. Niekto jara vúke rozžile byli, extrémne rozžile mie s mústvami, čo by tomu prajče? Aj, čistne, čo čistne najskôr
Bad Nickertrich musst du nehmen, muss man Chiste, muss man ja müssen Vulka Spanner, Smovigeli, muss man Jara Dobro, Skupino Mili, da kann ich wieder na Majorske, muss Jara Dobro, wo kann Pokazali, das na Slowenske, Karten Slowenske, ja müssen so, dass man das Dobro, wo kann Pokazali, dann wo kann näher Tag, wo kann man müssen, muss man zu die Dobutsch, da war ja Posta Bauer, Tag ja Kupenza. Как пойдете далее? Хочешь психоне Европеаче? Nein, наверное. Мы вчера вечером сама же сидели с мустью, а мы пройли на 2020 цикущий район, засе, а еще другие район, еще цежа, засе Пудлабыч, а мыслю, что мы показали за Вужицу, дере вукон, добрый вукон. Утромный джак вам. Хай 2020 сича мужа Пудлабич, лица би Европеяда, диш би предикруч, диш жунска вупранка Пудла, а я сен туле наукнева, то не река байплише маншафт, але фраушафт, сербсе бия прайва жунство. Целе восе бите во комикса ставизно пис, прени рота сербские вупранки жону на Европеяде. Celiva jeje Kristina Baščena s čistvom vosom. Historiske rota Srbokopak Višu Božel jenička škrička nađije tutoho doponja pred krasni kulisu Južnjeho Tirola. 01 hižo v ceči menšine, 02 v dževjate. K počas heste 07 na koncu 1.12. Smerč Češkara za srbske žone. Čečevnik mústvo z Occitanskeje, to je končina v južnej Francúzske, po svojej voli dominuje. Nedživajce to, pak je nalada dobrá, to má příčinu. Beno jo, aj z úsmi denca, ja si musel do toho mústvo, ty na koncu ryb, on ty kyslizam šinesli, dokáž prišli do obchodu tak emocionálne. A musmo, hej, týdne sme jara vysoko ručo leželi. Ale tu, ten na noša, co euforia, ktorý sme mu čuli. Takže do útrova, to tak derečný, hej, ďakujem. V druhý riedže přečivo favoritkám turnýra z hostčičenského kraja. Tež južnotyrolčanky sú číslo převúľke za nenazonite žonský tým z 0-5 štutu hru přiraja. Hoci sú zjednú jeho horce. Ta čeráša rá, to sú, oni všetko sú ve žodku ležal, oni sú byli jeho na vôzne, to jen to tie čerá vyžal. Pozom tu čerášu rúti úvodno čerá večer, smilky, tiež to, čo sú nedobre činili. A my si myslíme s Petrom, že jsme to jara děle přesadili. Na koncu je přečivo retorománkám ze švýcarské v opjáté městno. A tuta jednátka Zofie Bemakec přinese prvně dobyče srbské vůbranky žonu na Europeáže. To by se jen na Petra Češka hač dokonca. Jasný úvod z počátka ničo nebe, a musíme si tu tun te dobitsche dere zjovali. Da ja den erich sich laue eine super Sakontinie. Seit tut und sehen, seit tut so Europiado an Nicke wüte mal bereine schon mal switchit. Du bist ja wuberne, wuberne. Attacke nalada na konzu tak dobra, kai schwerdrove južnem Tirolu, modre nebio as wunzo. Na Rheinischtu, ihr nicht gar Trainer Serbski, Junski, Wubranki, Peter Bemak. Welche Bemaker, Jean ist ob Schätz aus Radosch, aus Rheinischtu, Schli, Scheune, zu Pschirali, aber Dobeli. Geht da was mit der Motivation, was das war? Ich war nicht mehr Wessel in der Kuppenze. Wenn ich so Sami namakali, wenn ich so Prozwali, also so Jara Disziplin waren, Bulli, hat euch das so Virili, aber nicht so nicht so Podali. Steuer, najlepšie, aber najväčšie dopoznáče tutoho turnýra za vás, za mústvo? Tež si nemáme šužom takých vúbernoch kopalkov, kaj štrúze mústva, ale tá zromadnosť je tohle dominovať sa bola a tá podpírať v fenov, to by še junkrotné. Ka končí s mústvom nitko dále? My sme si přesedni, že so nebudeme rozpuštiť, že chceme dále vábiť za žonskú kopancu, a wieso potom chceme dis a dis, aber čakame na jedne přeprošenie, so es mi musst das präsentovat. Stute Wortmo ja wukajam so vidale činiči ako trener. Tu čas na hai.
Na, das mit dem Chipni. Halbst du deine Fennachter schon in Gionee? Da gehst du deine Mustwo, deine Fennoblog, da tut ein Turnier so, wo war sie wäre. Aber wir haben uns dann abgefragt, dass zwar ist der Serbo, wer wo sitzt, der sitzt du so. Wieso ist der Serbier, wer wo sitzt? Alle Tutschi Fennoi sind so ohne Worte, wenn ich meine Korre, wenn ich meine Spiele, wenn ich nicht wie ich das so, wenn ich höre, sage, kommen zu. Aber die Ruhe Mustwo nahm doch kein Trotz-Savidja. Serbske kohoje z Mauja. Mies wysokimi horami, a wubokimi dołami. To je putnikowanie za lud a kraj. Za wobi serbskie wubrance. Na szol, ja to cel ważne. Pan nie powie łopieszko, te cel ważne. Wujku kohoj wyso, jeszcze ze NDA-skich czasów. No, fen, ja sam ją podla. To ta dobra ty popodla boczko też, bo odkopańce żadne znaczenie ma ja. A komu te palce tłoczysz? Mojej mamy. No wiesz, to ta rynie. Doma te rynie było przed czego letami. Ja tam myślę, bo doma bocz. Wiesz, to tak daleko pryczy, to mam iść. Żony Fenojo z Brynie chodziny na wulkoturnierie. To je podpiera a zepiera sportucam a sportucam na raniszczu. Wobaj kapitanaj z Bożonaj. Serbska Wužica je tu, nas so ne prede ti prašli, kako veli so to šop šiuzne. Jaz bo, oj, to so šop šiuzne, co Serbija so tu, a ti doma utromne čak. Aj, vizo, also musimo jara hoči na naše fenojo. Dokiš, one nas podpiruje, to še de pro procentu jaco on přinese, a smo džakoni, zase tak veli přijeli do Tirolska. Bez serbskih fenov ne bi Europiada to bila, što smo šice romadže tu doživili. Smim organizatoru citovač. Ja, lplebel folk i sorben enjus kun... Serbija bih u najljepši publikum, kiš smisi moli pšeč. Mi dobimo se to jako pšikvat brač, a dovu trobu tež. Serbsku euforiju ženje ne pšetrehime, vulkotne. I sorben kas cigu davanje šuk publikum. Hač 8 kilometrov od Rajnišča zdalene, abo tež prostče 800 kilometrov dale. Serbsce fenojo ne bih ujenoš 12 muž po boku Rajnišča, ali tež 10, 14 a samo 15. Rozvoz, televizija, online novine, velših serbskih medija so v Europejađe rozpravlja. Za kuždeho je ništo podla, tak hubarski je medijalni serbski poskitk. A smo so raz zajmovali za to, kak ve vužice tutum poskitk tež vužija. Džeda tu šice su. Všetko prosne tu, po všem značuje celá Vužica v Južnom Tirolu? Naj, nic celé. My raz poládame, kak my tu ve Vužice Europiádu v sobu doživiame. Poládame napríklad raz do Votrova. Tu bych umorostný, pilný a technicky kreatívny. Ale tajky Europiáče o tom má zčiovač. Tu myslášice na reálne dopomnenky před 4 letami, ako bych ukopal menšinu ve Vužice s hostčom. Dann kam der Neo, Tag Rene, geht weiter, Satz 12, gestern der Bannersburg. Halle, ja, der Tour, ja, deren Ankam, also deren Ankam, so Mutter, Chinimo, der Livestream, sondern der Postkitchen, der Hotwe. Ja, du breit, jo, du, wer wuschit sie, ja, da schon, ja, fantastisch, so ein Stream-Tag funktioniert, so muss ich im Wurpod, den Nutzkabut, wenn ich das Habska Kulisse da, wer hier in Tirol, also dann Nico Druhe, das ist ja das Serbu. Jeder Witz ja, ich weiß, dass er schickt, dass er nicht war, in der EM. Dort die Magina, dass im Roma die Schiene, die Atmosphäre ja will rein schauen. Das ist krass, ne? Also, das ist ein Tag, das Fuschi, ne? Statt die Damen, also, der Ludwig ist Damen so, dort die einfach cool, so, das will ich hier, die Damen. Ha, da ist ein super Bad bereits. Ich habe da den Feeling, dass irgendwie der Ujitze zu lernen noch auf Schiene sitzt. Reni Ras, mir ist es Herbst Rosus. Nimo schön, ich bin noch gut auf, wie es schon das Live-Blog ist Pschiotowane. Wir gott rimsch in Formoachu, Zwobrasami, a kurtgimi Videami, worach wobiu wubranko. A tute dopomnenki, so ich schedale za was Pschistupne. Ale Pschioschim? Potekim przez Medias ist mit der Stu, wer Ujitze dere informovani. Halle celý tak rejne, kajš v Južnom Tirolu, to nie.
Ve Krosčicach bi po 10 letach za so oratori Vietnik a čase svešeč. Predstavili su spieve Mirčina Veclicha a Madlene na Stitzce neje, prvnja Srpska kulturna brigada, orkester Srpskeho ludového ansambla a Malte Rogatski band. Oratori je nedavno tež jako CD vyšel. Celkone navod meješe Friedemann Böhma. Letuši 80. svedžen srpskeje poezije je vjenovane Jani Arnošte Smolari. Zjask srpskih vumjocov je za to, što basnikost tu a v Ukrajana čitanja do Vužice přeprosil. Mez drugim čitahu oni svoje basnje a pševožki ve vjacorych rečach ve budiske lauske veži. Posljene zarjadovanje svedženja poezije buđe ponželu ve Drežanach. Eure Beata hat weite Satz a Schissnatches. Müsst ihr da Jusneho Tirola doeli, so bürch me wotute bodako Rosbrauweli. Potzioch napinatze reinacht nerchika Pschestauka. Adisch Chivo wotpotschuje je Duscha naredze. Alle Proschunitzkuje sam sasebe wotpotschuwatsch praia Organisatorojo. Nech so mustwa Zetkawaja, so bürch so mesto bu Seznajo mili. A tutunjen menuje so potom Kulturnejen. Zülle Womirje, rikasche Heswo na Kulturnem Dniu. Jenoš či hostičel jo spichachu kajš na rajnišču. Po cioch dňach s napinacimi bojemi bychu se šitke týme v odpočink zasvužili a bychu so tež na to veselili. Lenka Fručec, druhá kapitánka srbske ježonské je vúbranky. To byste za nás došli napinaci, ale rač, tu nivo je kytro vysoký bol, trochu, takže jsme mu potom kytro hotovo boli. Nikpa je tým kultúrny deň a musíme veselo, že môžeme sa nikdy veselbiť s tými rajakami zoznajomniť a to je renujú. 725 obdielníkov Európiády bych si pokázali, čo sú, čo ste im domizna a kultúra. Cíte, či mústvo svičachu tak romáže svoje národnosti. Patrik Lauseka nuckone zakytová korutanských svovincov. Mislim, v nogometu je itak vsak isti jezik govori in da je že druga priložnost, da se spoznavamo in da se še bolj spoznavamo. Direktno. Tak mišeše so jedna reč do druge je k krasnej melodiji. A oni to chcuchu organizatorojo docpič, a im je so to poradživo. Europiada nie by tu už jenoš vulký kopajncový festival, ale tiež svedčen rečou a kultúru z celej Európy. Politika a šport zvúšate vúzko romáže. Z tutoho vida je Europiada tude ve južnom Tirolu tiež jara zajímavá. Region zvúša do Italskeje a tak je väčšina Nemcov Bydlacich ve južnom Tirolu poprav menšina ve Italskej. Maja došť autonómnych pravov, ale to nikotrem nedosá, chceťa radšo mieť samostatnosť regióna. Tu chvíľu pak vopstej strach, zo hište nikotre z autonómnych pravov přicíhaja, přetož italské knižostvo přijotuje ústavovú reformu. Južny Tirol má tož to typického, najprv raz krajina, kajž v bajce. Končina mes Alpami a Dolomitami živí so od 1970 let vône z turizma. S veľkým úspechom šijové čáre, hotele a penzie postaje v obraz. A tež v liečiu region miestem veľehosti přičahuje. Typiske za južne Tirol je tež ratarstvo rade celé tradicionelne. Tež tu namakaja turistča motive za poladnice. A nimo toho tež dvúrečne pomenovania napadnú kajš ve Vúžice. A hunie tu skončí so idyla a započne so konflikt v južnom Tirolu. Všelaké tafle sú jenož nemskorečné, všako je tu niedže 300 000 Nemcov, kýž sú väčšina v južnom Tirolu. Region pak súša od prvnieje svietovej vojny k italskej. Nemskoreční južnotirolčenio sú si daloko sácu autonómiu vúbeďili. Krajne hetman, tak inéžto kajš ministerský prezident od knižacie ľudovej strony. Diese Autonomie hat uns bisher Frieden, Wohlstand, Sicherheit gebracht und auch ein friedliches Zusammenleben, ja mehr noch, ein Zusammenwirken der verschiedenen Volksgruppen in Südtirol, deutschsprachige, Ladiner, Italiener. Und es ist eine ganz besondere Region entstanden, ein kleines Europa in Europa, eine Brücke zwischen dem Norden und Süden Europas und das wollen wir auch weiterhin sein.
Je pak tež vodrych vosov v južnem Tirolu, kiž stukvilnim stavom spokojom nesu a skeptisce do přichoda laraja. Před nekotrmi dnemi je so 10-40 ľudí v mieste Brunek zhromadživo na džen nevodvisnosti. Heslo preč od Roma. Džen organizuje južnotirolský zjazk celcov, kotroho škorenie sahaja hač do sredžoveka. Komandant Elmar Thaler a jeho sun. Die Hoffnung für die nächsten Jahrzehnte ist eigentlich die, dass wirklich einer breiten Masse in unserem Land bewusst wird, dass es langfristig keine Zukunft im gleichen Staat mit Italien geben kann, dass das Selbstbewusstsein größer wird und dass die Leute einfach sagen, okay, wir trauen uns jetzt wirklich mal aufzustehen und zu sagen, so jetzt haben wir es 100 Jahre bei Italien probiert und jetzt probieren wir es mal 100 Jahre ohne Italien. Konflikt v južnem Tirolu so runje přivodcia, dokež je italska za nazmu reformu v ústave připovědživa, kotraž má centrálne knježanstvo v Rome zesilnič. To činí menšinje starostče. Es sollen Kompetenzen wieder an den Staat zurückgehen, das sogenannte und in Südtirol oft befürchtete nationale Interesse eingeführt werden, das so weit geht, dass der Staat hier sogar eingreifen kann und Politiker absetzen kann und autonome Bestimmungen außer Kraft setzen kann, wenn es um das wirtschaftliche und nationale Interesse Italiens geht und das hat gravierende Auswirkungen auch auf Südtirol. Wir sitzen auf einem Pulverfass. Wenn man mit Italien in einem Boot ist, dann kann das dann sehr schnell abwärts gehen und dann kann das bei der nächsten Regierungsumbildung passieren, dass eigentlich Rechte, die einem zustehen, plötzlich dann in Frage gestellt werden und man die immer wieder aufs Neue verteidigen und einfordern muss. Kak južne Tirol za 10 let vupada, tu kvilu nichtu rec ne može. Zopak so Europa runje za so raz menja, je voči vidne. Bunde, da je ladinska Arika, dobro džen. Da se južnem Tirolu, da biš visa tež ladinsku menšinu vopetač. 4% ľudnosti tuto retoromansku reč ešte navožuje, a v zanesených dovách je so reč přes let 1000 zdržava. 40 000 ladinu ešte ich je, a sme si dojeli na taký typický ladinský burský státok Enrique. A runja Serbam, tež voni vojuja vo zdrženje svojeje mačarne reče. Vote dženja rano. Na Enrika Šrota čaka dživa pone džen, aby rodži hižo jeho syn. Když se ze zasvanjom a zdejenjom hotovi, dobi moj so spišnje vo syno starač. Dešč je připovedženje. To by bylo zlé, když by šítko zase zmoknilo. Enrico je trochu neměrný. Jsme dlouho na toto suché vědro čakali a netko dobíme žněč a šo domov vozič. Der je dobí všedně plánovač a odvážovač, što se ze svojbu nadživa. Dokéž říká runě to, přeživěně v horách. Sme na 1400 metrach vysokosti nad morjom a my máme krásny burský statok. Ale vojovač dobíme šedne. Tohodla máme tiež mnoho hostčins, dokéž za mnoho runie telko nedostaneme. Ale my sme spokojom. A ono, der je bieži. Agriturismo, čo kandíš, e kaldajda me potrepinant. Vo hektarach rade nereči, tež nic vo ličbe skotu, kotruž ze svoje svojbu zastara. To je runje prave mnóstvo, kotruž svojba trema. 300 litru mloka šedne nadeji, povojcu z toho sam na dvore přeživa. Turistča čakaja na dobu tvarošk. Kruta viera a narodne vuznače su jemu a jeho svojbie přes let džesatki. Kruta zepira. Ja by si pšal, že by so naša reč dále zdržala, kotruž tu v ladinským dole rečíme, vo sebe od mojich dětí a vnúčku. 1712 bych u Enrikovi prédunice statok natvarili a z toho časa je nimale nezměnil. A již víta Enrico nových hostí v 1400 metrach vysokosti nad Vaginu Moria. A so vútrobíče, von je stará. Kemni je nitko přišla generálna sekretárka FUN Susan Schenkec a FUN menice noša Europeade, kniní Schenkec, dobrý den.
Zakwana myśli je tola, że są mężczyźni na hinejsze ważne zetkaja, a zeznajomia haczeneś na kulturne, menujce na sportowe ważne. Co jest tutaj zakwana myśli z cywa odstało? Zakwana myśli jest obudne zupodziła po 2008 po retoromanu w Szwice, z czego wasze tu nezapomnite wersk. Bola nas Serbu w Łużice, nic my tu. Ze smużacimi a żonskimi mózwami wola do niemskich Južnotyrolčanów a Ladinčanów zromadne sportowe wersk z kulturnym a politickim ramikowym programom a za wszystkie na wulke dożywienie. W czym widzicie nitko pozitivne image za mężczyzny w Europie, tutun dobytk? Takie zaradowanie czyni nas widzomne, słyszomne, dożywomne a z tym schaffneme pokazać, jaki esprit za tym mężczyznami cial. A jest es esprijom so tu raje, ale też kytro z mocu. Mam zacząć, że so niektóre mustwa tu przyjęli, że so by ruinice dobyli. Nie obstaje to strach, że so ta zakładna myśl nie, że zubi tutaj miesobne zeznajomienie? Wiesz, co mu Józefka na mojej sportowe zaradowanie, a tu mu też słysza wojować, a so zasadzić. Mustwa są długo za to trenowali. Dobieram pa naszym mężczyznom, że so oni używają tu składność, co so zeznajomić, co so zetkać, romadzie świecić, a smy to dere dożywili w osobie też przez naszych Serbów. Jak będzie nitko dalej? Wiesz, że znate, że tu będzie przychodne wyrotowa? Przychodna Europejada ja 2020, nas to jara weseli, że mamy nitko z nocy regiony, gotuż siedzia to wyrotować, gotuż widzia ten image, gotuż może z tym transportować. Są wiezo wyżadania. Mamy 400 mężczyzn w Europie, a też siedzia też jest subrać. Będzie to jedno stopnowanie, ale po ci Europejadach siedzia też ta czwarta, a my będziemy wam zajedność informować, gdzie maja Serbia są 2020 na pucz podać. Po takim my to jeszcze nie zanimy, bohužel, ale mamy za to nitko impresje. Letošie Europejady za to przychodne wyhotowa wie, co jeho oczakuje, a co snadno ma też dopenić na oczakowaniach. Concordia. Zvon mira. Zvoni za Južny Tirol a też za Europejadu k zazbehe. Po informacje za Wuczko, a Wucho smy so rady postarali. Hiermit erkläre ich die Europäada 2016 für eröffnet. Start Europskeho Vulko turniera. A dále jazz rozprávnictvo. Serbsce fenojo přemožaca kulisa. A krásna krajina je nam kulisa. A nydom stupa vorjo do vyšinu. Za do večerja. Južno ti ročenjo z božuni. A serbske žone koparki s fair play pokalom. Mužojo z Božovni. Europejada 2016. Doživenje za všich. Posledná hra je dorata, ale my nejsme ešte hotoví. My sme mali prašenie na vás, na přiladovárov, čitárov, súchárov. A kajke to je, to vie Janek Vôčo, šéf-redaktor Serbských novín. Sme sa prašili, kak daleko dreje serbské ubrance pšinžete pri tutej cejčej Europejáde. Aj a mnoze sú si dreje viac očakovali. Ale jenička žona, menujúce Odete Kriegel ze Sepic, je typová práve, zo serbská ubranka žonov pšinže jenož do Pšetkova a nic dále. S tým dostane ona jeden set s podpismami rajerov a rajerkov
Aj, a to druhého do večera. To sme vulosovač, kapitánka serbskej ženskej vúbranky Janika Bitnerec, prošu jara, z Doriana Holmca, južnotirolského. A nech sme čipní. Dobu je Peter Lepsa z Rožanta. Na da, vútrovnú gratuláciu. Tak, to môžeme niekoho zapakovať, pojdeme domov a prajeme. Božem je!